ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла пайхамар деш къамел дора. وهل أتاك حديث موسى. Хьоьга кхаьччий, я Мухьаммад, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалам, цунах лаьцна долу хабар. ХӀинца кхуза хьалха аят чохь АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан дарс цигахь дуьйцуш дерг, АллахӀа стигланаш, лаьттанаш кхоьллина хилар дийцар, АллахӀ Ӏарш тӀе хьалаайвеллар хилар дийцар, цунна элал ду элар стиглахьа, латтахьа, стиглан, латтан юкъахь мел долчу хӀуманна юкъахьа. Иштта латта бухьа мел долчунна. Къайлахь дийцахь, гуш дийцахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу къамел къайладахь, цо гуш дийцахь, АллахӀа шадерг шен хезаш ву дийцар, шен Ӏибадатан хьакъ долуш оццул элал ша долуш хилча, шен Ӏибадатан хьакъ долуш ша бен вац, шен хаза йолу цӀераш ю дийцар цо. Цул тӀаьхьа боху: وهل أتاك حديث موسى. Хьоьга кхаьччий Муса пайхамарх лаьцна долу хабар дийцар. И хӀунда алуш ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна паргӀат волуш, цунна и паргӀат воккхуш, цунна тӀе бала дӀаойбуш далуш ду. ХӀунда аьлча хӀинца хьуна хӀара пайхамарал дӀакхехьа, иза хала дуй хаьа, и гуш дуй хаьа, хьуна хаийла, хьо цхьаъ воцийла. Хьол хьалха иштта Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиболу пайхамарш а хилла хьуна, царна тӀе доссийна хьуна Къуръан, Делан дош доссийна хьуна, Делера жайна а доссийна хьуна, и нахана дӀакхачош халонаш царна а хилла хьуна. Хьо цхьаъ вац хьуна аьлла пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, ша воций хоуьйтуш, цунна тӀе бала дӀаайбеш, Муса пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцар ду кхузахь дуьйцуш дерг. إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا. Муса, Ӏалайхиссалам, гӀо Мадьянера хьавогӀуш хилла-кх Миср шахьар чу. Мисрера дӀавахана ву-кх и цигахьа, ца хууш, цхьа стаг вер нисделла кхунна карахь. ТӀаккха цу Ӏедалх ведда, генаваьлла дӀа а вахана, Мадьяне кхаьчна хилла иза. Цигахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла и дийцар вукху сурат чохь хьадаьстина дуьйцур ду вай. Делахь доцца хьахдийр ду вай. Муса, Ӏалайхиссалам, цигахьа ша Миср шахьар чохь волчу хенахь, цигахь цунна окхунна къибт, окхунна тайпана волу цхьана къонахчо кхунгара гӀо даьхна хилла, кхечунна царна шайн дов даьллачу хенахь. Эца ФирӀавни тайпана волчунна царна дов даьллачу хенахь. Шен тайпана волу стага тӀе а гӀоьттина, оцу Бану Исраил жуьгташех волу Муса цунна тӀе а гӀоьттина хиллера, цу тӀе а гӀоьттина вукхунна цо тоьхча важа валар нисделлера. ТӀаккха цара юха церан Ӏедалх ведда, Мадьяне кхаьчнера. Мадьяне кхаьччу хенахь цигахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна и тӀелаца стага а нисвелийтина, цигахь цунна хӀусамнана а елла, цигахьа паргӀатваьккхина хиллера-кх и. Цигахьа 10 шо а даьккхина, ша цигара и тӀелаьцна волу оцу къонахчо шен йоӀ цунга луш махӀарана 8 шарахьа шена жа дажда тӀедиллина хиллера цунна. МахӀаран, делахь а 10 шо ахь дузахь, и хьоьгара хир ду аьлла. Иштта 10 шо шен кхочуш а дина, хьавогӀуш хилла-кх иза. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا ву-кх аятехь. Шен тӀедиллина долу и хан кхоччуш, тӀедиллина хан кхоччуш а йина, хьавогӀучу хенахь шен доьзал эцна, уже шен хӀусамнана хилла цунна царний, доьзал хилла цунна царний, генахь цӀе гина хилла-кх цунна. إذ رأى نارا, дагадеъийта хьайна, цунна цӀе гинчу хенахь, буьйсанна вогӀуш волчу хенахь, шен доьзалца царний вогӀуш волчу хенахь, генахь йогуш цӀе гина хиллера Мусан. فقال لأهله امكثوا, тӀаккха цо шен доьзалга элира: собар де, оцу меттехь Ӏе шу, меттах ма довла. إني آنست نارا, суна дӀо генахь цӀе гина, цӀе хаъелла. لعلي آتيكم منها بقبس, цӀе тӀе а вахана, цу цӀе тӀера шуна яге дӀажима цӀе дакъа дахьар ду ша. أو أجد على النار هدى. Я цӀе йистехьа вай тиладала догӀуш ду вай, вай некъ, вай мича кхаьчча хоуьйтуш, вай некъ гойтур болуш цхьаъ каройла хьожур ву со сайна аьлла. Цундела шен доьзал генахь буьтуш бу цо. Цигахь хӀун хилла ца хаьа дела, цигахь боьрша нах хила мега, кхидерг нах хила мега хилла, шен доьзал генахь битина, цунна тӀе воьдуш ву, аша кхузахь собар де, аса вайн цӀе яхьар ю, я вай тилабелла болу некъ, и вайн билгалбеш цхьаъ вайн карой хьожур ву ша аьлла. فلما أتاها نودي يا موسى, цӀе йисте хьакхаьччу хенахь, воьдуш, гена буьйсанна цӀе йисте кхаьчча хилла, نودي, кхайкхам бира Мусага, يا موسى аьлла, хӀай Муса аьлла. АллахӀ кхайкхина хилла цуьнга. Шеца къамел динарг вара Муса, كليم الله, АллахӀ шеца къамел динарг вара. يا موسى, хӀай Муса аьлла, кхайкхам бира цуьнга боху. إني أنا ربك, баккъалла со хьан Дела ву хьуна боху. فاخلع نعليك, хьайн когара мачаш охьаяхалахь, إنك بالواد المقدس طوى, хьо цхьа деза, АллахӀа цӀанйина йолу меттехь ву хьуна хьо, и вади Ӏин ду хӀара, меттиг ю иза букъахь. АллахӀа мукъаддас, мутӀахӀар, АллахӀа цӀанйина меттиг ю иза, езйина ю иза, цӀанйина ю иза, ТӀува олуш меттиг йолуш аьлла. Хьо езачу меттехь ву хьуна, хьайн когара мачаш дӀаяхалахь. Кху тӀера эцна Ӏеламнаха еза меттигашкахь мачаш лелор, ца лелор, иза суннат хилар. Иза дезош хилар. Маьждиг чохь хуьлийла иза, я кхечу меттигехь хуьлийла иза. Я наха Ӏибадат деш меттиг, я наха АллахӀан Ӏибадат деш меттигашкахь мачаш ца лелор. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла: وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. Ас хьо хаьржина хьуна пайхамар хила, хьуна тӀе жайна доссадан, шен рисалат, шен пайхамаралла дуй, АллахӀа дош дӀакхачийта нахана, хьо хаьржина хьуна ша боху. فاستمع لما يوحى. Дикка ладогӀалахь хьайна тӀедеш долу вахьянга. Ша хьуна тӀедоссуш долу шен къамел дуй, нахана дӀакхачо дезаш долу шен дош дуй, иза цуьнга дикка ладогӀалахь. فاستمع, استمع аьлча Ӏарб маттахь дикка ладогӀар бохург ду. Хьайна деш долу вахья дикка ладогӀалахь. ХӀун ду цуьнан вахьйи чохь дуьйцург? Уггар коьртаниг массо а пайхамаршка АллахӀ Ӏазза ва Жалла дуьххьара царна тӀедиллинарг дӀакхачийта хӀун дара аьлча: إنني أنا الله аьлла. Баккъалла со ву хьуна, АллахӀ ву хьуна ша, хьан Дела ву хьуна ша боху цо. АллахӀ боху Ӏазза ва Жалла, хьан Дела ву хьуна. لا إله إلا أنا, шен Ӏибадат дан хьакъ долуш со бен вац хьуна боху цо. Ша цхьаъ бен Дела а вац хьуна, шен Ӏибадат дан хьакъ долуш со ву хьуна хьан Дела, шена Ӏибадат дан хьакъ дерг со бен вац хьуна боху цо. لا إله إلا أنا فاعبدني. Суна Ӏибадат делахь, соьца накъост ца веш, суна цхьаьний бохург дуй. وأقم الصلاة لذكري. Иштта ламаз а дӀахӀоттаделахь, ламаз деш хилалахь, لذكري, ас ламаз чохь со хьахор волуш. Гон дуьххьара АллахӀ цхьаъ хилар гайтина, тавхьид гайтина, إنني أنا الله، لا إله إلا أنا. Уггар коьрта вай рисалата, вай динан коьртаниг хӀун ду? АллахӀ цхьаъ вар ду, цуьнца накъост ца вар. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху цо. АллахӀ цхьаъ винчул тӀаьхьа, тӀаккха боху цо: فاعبدني, суна Ӏибадат делахь, суна цхьаьний. А Ӏибадат дича пайда бац, АллахӀ цхьаъ веш ца хилча. Цундела бу АллахӀ цхьаъ вар гайтина ша: إنني أنا الله, баккъалла со цхьаъ, со ву хьуна АллахӀ, لا إله إلا أنا, со воцург кхин шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а Дела вац хьуна. فاعبدني, суна цундела, суна цхьаьна Ӏибадат делахь, боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла, وأقم الصلاة لذكري. ТӀаккха ламаз дуьйцу ду. Ламаз дӀахӀоттадеш, ламаз деш хилалахь, لذكري, ас ламаз чохь со хьуна, ахь со хьехор волуш. Ӏибадатан массеран Ӏалашо ю АллахӀ хьехавар. АллахӀ хьехавар стага, цуьнан ийман хьаладовла АллахӀ вист, хьехавар цуьнан багара дӀадаьллачул тӀаьхьа, цуьнан дагара дӀадаьллачул тӀаьхьа тӀаккха и АллахӀан тӀе буьйцуш болу некъа тӀе гена волуш ву и, тиллуш ву иза. ТӀаккха боху: «إن الساعة آتية أكاد أخفيها». Баккъала а сахьт, къематде дуй, и догӀур долу сахьт, آتية, иза догӀур долуш ду хьуна, أكاد أخفيها. И къайлахьош ду ша иза, и массарах а къайлахьо ша иза, ша шех а къайладахь, хьалчӀо къайладаьккхина ду ша и, боху цо. ХӀунда къайладоккхуш ду ша? «لتجزى كل نفس بما تسعى». ХӀунда аьлча къематдийнахьа хӀунда догӀуш ду иза? Къематде. «لتجزى كل نفس بما تسعى». Аса дийнахьа массо а дегӀо ша дина долу хӀуманца, ша лелийна долу, ша лехна долу хӀуманца цунна бекхам цу дийнахь хир болуш, хьесап цу дийнахь хир долуш. ТӀаккха укх тӀехьа къематде хӀунда хьахийна боху оцу аятан? Ша вийцина шен Ӏибадат де аьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа къематде хӀунда хьахийна? ХӀунда аьлча къематде, къематан ден ойла еш волу стага цунна Ӏибадат атта хуьлу дела. Цунна Ӏибадат сутара хуьлу дела. Ша дӀавер волуш вуй, дуьнен чохь массо а хенахь вехар волуш воций хууш верг, ша лелийначунна ша жоп дала дезий аьлла хьесап хир дуй, оцунах тешаш волчунна, оцунах Ӏибадат атта хуьлу, иза Ӏибадатехь сутара хуьлу. Оцу къематдийнахь хьесап хир ду аьлла тешаш воцург, и тешам кӀезбелларг цунна Ӏибадатах хала хуьлу. ТӀаккха боху: «فلا يصدنك عنها», оцу къематдийнах хьо дӀа ма верзавойла, боху. Оцу ламазах, Ӏибадатах, къематах хьо дӀа ма верзавойла. «من لا يؤمن بها», оцу къематдийнах оцу тешаш воцург вуй цо, хьо дӀа ма верзавойла. Дуьненан хӀуманаш дуьйцуш болу нахий, дуьненан эхарт дицдина долу лелаш болу нахий, керста нах хуьлийла, царах тарбелла болу бусалба нах хуьлийла иза, я Ӏеса бусалба нах хуьлийла. И санна болу наха хьо къематдийнах дӀа ма верзавойла боху, хьуна, хьо царах тера хила везаш вац хьуна. Хьуна коьрта чохь къематде хила дезаш ду хьуна, ахь дина долу Ӏамалшна бекхам хир буй хаа дезаш ду хьуна, цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла и ларвеш хила везаш ву хьо. Цунна хьо гуш вуй хууш. Хьо дӀа ма верзавойла, «من لا يؤمن بها», оцу къематдийнах теша а воцуш волчо. «واتبع هواه», шен дегӀан лааман, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьаваьзна волчо. Тешаш воцург шен дегӀан лаамашна тӀаьхьаваьзна ма вай. Амма бакъо езаш волу стагана хаьа, дуьнен чохь дерг ша дика эрна доций. АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхоьллина вуй, цуьнан Ӏибадат и фитрат царна хьадогӀуш дуй, АллахӀ чуделлина долу хӀуманна царна. «من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى». ТӀаккха хӀаллакьхир ву хьо боху, цунна тӀаьхьа вазахь. Хьо цо оцу сахьтехь къематдийнах хьо дӀаверзавахь, цунах тешаш воцуш волчо, шен дегӀан лааман тӀаьхьа а ваьзна лелаш волчо. Хьо цунах дӀаверзавой, цо бохург дой ахь? فتردى, хьо, فتهلك, хьо декъаза вер ву хьуна, жоьжахати чу кхуссур ву хьуна бохург ду иза. ردى аьлча, цхьаммо чу вожар бохург ду, кхузахь лууш дерг жоьжахати чу кхуссур ву хьо бохург ду иза. ХӀаллакьхила. والحمد لله رب العالمين. Оцу тӀехь тахана тоам бийр бу вай. Сихалур дац вай аяташ хьаэца, хӀунда аьлча сахьабаш баха, оцу Абдурахман ибн, Абу Абдурахман Суламичо дийцина, баккхий табиӀин ша волу. حدثنا الذين كانوا يقرؤوننا القرآن, тхоьга дийцина, тхуна Къуръан хьоьхуш хилла болчара, كعبد الله بن مسعود وعثمان بن عفان, Абдулла ибн МасӀуди, Ӏусман ибн Ӏаффан, цара тхоьга дуьйцура. إذا تعلمنا من النبي صلى الله عليه وسلم خمس آيات, пайхамарах пхи аят хьаэцча, لم نكن نجاوزها حتى نحفظها ونتعلم ما فيها من العلم والعمل. Вукху риваятехь 10 آيات аьлла деана ду. Пайхамаргара цхьа пхи аят хьаэцча, я 10 аят хьаэцча, тхо тӀех ца довлара, уьш дагахь Ӏамийна бен, цаьрца Ӏамал йина бен, цу чохь долу Ӏилма хьаэций бен. فتعلمنا العلم والعمل аьлла цара. Ӏилма, Ӏамал а цхьаьна хьаэцийра аьлла. Цундела 23 шо доьссина ду Къуръан: «إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا», оха хьуна тӀе деза дош доссийна боху, доссуш ду боху. Цундела цхьана дийнахь ша долу Къуръанах кхетар вац, цхьана дийнахь чекхдаккха гӀертар вац, цунах кхеталур вац, жим-жим, жим-жим сих ца луш. Пайхамар асхьабаша ма Ӏамадара, царна тӀе ма доссара, иштта кхунах кхета хьовсур ду вай. والحمد لله رب العالمين.